third release di di Honey Pot, e cancion mas nobo Still Alive. It feels cold and silent. I need space so I can breathe. Cause I'm suffocating slowly. E ta composicion original manera tur e otronan di Honey Pot, graba na Aruba mes. Y awe nos ta keda pa Lossie. Dus awor keda nos ta bay Lossie e cancion. Mi mes no a bay, e ta riba YouTube Still Alive, bo por check e, pero awor oficialmente nos ta bay Lossie dus. This all before you give me heaven and hell. I'm tired of living this way. E cancion ta bay over di di break up. Ya, bo tin hopi love songs awendia, tur tur dia tin love songs, love songs, pero e realidad di bida ta cu bo ta pasa den hopi break ups. Prome cu bo topa the one eigenlijk. Dus eigenlijk un break up no ta algo malo. Dus pero bo ta siña di cada relationship te ora cu bo yega na e next one. Hera por ta ta bo mete esun cu ta comete e fout. Pero en todo caso e e message e clip ta cu bo tin cu move on ora bo ta den algo por ta den relationship toxic. Bo tin cu move on. Growth out of it. Grow out of it. Dus e cantica ta bay over esey. Dus pa bo tin tiki balor propio y forsa pa bo move on. E cantica aki no. Ma bay den studio y ora nan no sa ki mi ta bay nos ta bay graba. Pero y un idea. Y ora ma djis habri telefon mi di esaki nos ta bay y ora nos a arm'e as a band. Ya. Djis a splica nan cua beat y ora mi ta laga nan mes groove. Individual. Anto ya e inspiration ta bin no segun ya como ami ta musico as I feel mi ta sinti con con e e e vibe ta bin of kiko ta proba di trece y ya e ta gewoon it it comes it it happens. Time for tears and sorrow.